Hulumka o biduno naitunai joto rangsani takhuk tei bukuk sorokno bosor kwtarni hangraini jotono no khakchangma tei hamjakma jotono no yaparo. Tini ang norokni bagui barasa video tui faikha omo wngkha norok jotono sai manbaio khuna wngkha hangrai haideba jotono nunglainai chalainai tei takhuk tei bukhuk songni pararogo baksa berai khiri khlailainai baksa ba buma buphani haikhe ba bwkrajakni kami rogo pararogo thanglainak jotono omo hai khlaibainai haikhe thangbainai haideba hingke obono ang kaisa tini norokno o video ni bisingtwi barasa kok sanani muchungo khuna hangrai jotono tongthoklainai jotono kisa misa nunglainai tei awan chalalainai phiaba ang sana naimainkhe omo se tahuk tei bukuk chong khuna hangrai ni salo nunglai phano chalai phano guri phano berai phano kaham khe jani jani sakno control khlaiui haikhe jani jani sakno rokha khlaiui norok nungphano chaphano tei berai phano khub sabdan khe norok nunglai di chalai di omo se ani norong thani o kok kwcharmung baksa matra sara khe nunglai mano matra sara khe gurilai mano tongthok bara khe tongthoklai mano haideba jehetu norokni tongthoktani o norokni berai khiri o norokni sak langma accident wngya twi norokni sak langma kaham kwrwng tongna twijkhe norok thanglai di phailai di tei tongthoklai di phiaba norokni tongthokma tei gurimani berai khirini bisingtwi jehete nok nukhung rogo jwngjal problem rok achaya wngna twijkhe norok khuna hangrai ni salo jotono enjoy khlalai di bwkra bari o thana hinkhe thangdi kok kwrwi takhuk bukhuk ni aro thana hinkhe thangdi kok kwrwi haiphano norok jani jani saknole norok huchkhe thangnani nangnai phainani nangnai je jaga thangwi baya bondhu bai malai phano nungdi chadi hinjak phano norok jani jani sakno uansugui jani jani sakno naharwi jani jani nukhungno naharwi jani jani bwsa bwtwi no naharwi jotono obono norok safety khlaiui mantage khlaiui norok nunglai di tei chalai di obono kaisa ang norokno o video ni through te jotono thani ani koimung tongnai tei message tongnai hingke tini ni video amsukno tahuk tei bukuk chong haino hai kwtal video o norok bai malai phinai jotono kaham kwrwng susto khe khwnani hangrai terno palalai di tei nunglai di chalai di haikhe jotono no khulumbaikha।